Тузыңар пар полза, турыбызыңар, тынанып алыңар. Мында чурттығ чонның кибір чозахтарын пілчетсеңер, оларға ипти тудыныңар. Андағ чӧпнің сорынысынаң айланчалар чолға сыххан улусха пу орынны тимнеен кізілер. Анатолий Чаптыков Чаптыхтар родының оолғы тӧреен-ӧскен чирінде, Чаптых аалдаң ырах нимес чирде, чол хастада, пос кӱзінең пу комплексті тимнирге кӱстенген. Мындағ оңдайнаң ӧбекелерін, улуғларын аарлап, пос чонының культуразын улуғлап чатханын кӧзітче ол. Мағат ниме ол. Тігі, топ иртен парған, тігі анда кіріп, оттанан алып турар, пілерлер, то Чаптых аал мында полтыр. Пу чазы чирлер орындағы чонға, мынаң сыххан улусха нинҷе кӱс пирген, аны ундударға чарабас. Чаптыхтар родына пу чир уламох аарлығ. Пу аал род адынаң адалған. Че пу аалда ла чуртабааннар, мының алнында азыралдың, пасха даа ааллардаң кӧскілееннер Чаптыковтар пеер. Республикада родтар адын ал чӧрчеткен ааллар илееде, олох хонҷых салғаннар, аршааннар. Чаптых аал вообще ӱс чара полған. Тігдер Кышпан аал адалҷаң. Анда кышпаннар полған полбас па, родта. А тігі мындар Черепан Чаптыхтар чуртааннар. А мында Тоғыр аал адалҷаң. Черепан пасха колхоз полтыр. А Кышпаннаң пу пірге колхоз. Анаң прай піріктіріп, пір колхоз ит салғаннар нооза. Амды чол хастада тынанарға тохтабысхан улус пу комплекстер кірзе, кӧп ниме піліп алар. Мында Чаптыхтар родының сарчыны, аймах ӧңніг чаламаларда чонның сорынызы, чахсыны алғаны. Іди кӧзідімге часкалығ кізілер хызыл чаламаны палғап, пасхазына иң чахсыны читірчелер. Сарығ чаламаларға орын чоғыл. Пу ӧңнің тузазы хакас чонында чахсынаң палғалыстығ нимес. Ол пілістер читірілче мында. Кӱс алынар комплекста сағам хайзы пӱдіріг тоғыстары халды. Толдыразынаң тимге сых парза, уламох истіг пол парар. Пу чолҷа пастап ла парчатхан улусха ырахта кӧрінчеткен аал олаңай, пасхазына тӧӧй пілдірбес. Пеер кіріп, аалҷылар орындағы чонның кибір чозахтарынаң танызарлар.